Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, dia kung pamanayari na rin nawakan na makapanggulalan ako na sa iroy nagaguna pananadem. Kang kunay di prilalilangan na di kukurma tasang ko to apa namang ko si Princess Aderling. Ala di managapar adina na sa pamilya agapar. Ayad na green rose. Ambung ko na rin ako panimbang minumbu ada to maganduga korana na gusto ragata ato mitay ko na lumigis ko patapi agadilan sa Princess Aderling nawad na di akan pamanay masara ko kaya pumagulo lang ko uninang nasang ko ano o lagamakan pangin sokor ni urakan na apa ni mga aminumbo kaid na matatabo na ditetago deso ni nang nasang kuan o suara ko sa katin at tatangkay ni bunja sudisa wassalam. Princess Aderling dia mana gepar ayah di negeri nerose yang ambung arina panimbang aminumbe na
tanakan lagi raing dia ayah pesenangku bekasan nama bimbena kebimbena sata ayah mata ambenang kamu pagena nyutuh hidung bunawa pagena genat kada nyatang kada dina sadar hidung matanya tanang kadena ayai kewang purna kakak dipatei sinako bueni soke pikirang ke sekamana suram kerau rendena lawang kumataya parisisa dereleng dia mana geper apa mana kuat ayah pesenangku saya biye tamangi umitano sukini na yonian ya de dino saume miari bunu sawama ayaka piani ya mamaku muatanu mamaku tatano patutungan ayo watanu ada mato nabitanu adainu mangadai kagia sai mento sadarana dia mana geper ayam api ya betah isa sota panengum maliwana gentano membegia apakah selangatan sinjunu maliwana ayah mata ambenang kalau betomenan betaroi samburu deina inangama mundiung tanami tirdai kaki sai mantu berakanu kino mangeni padimbeng lagi kakak saya
ngamuarinaw dari dain dewaen deku mapa makade ini anan degingai siso inen dewe apa ini naso maparo di tahu nama deman ai mangaun de baik kaya kata wangku si masih gerinero narabe wisata ititim besade tong pagi kata werunem mau laula pura mama kawiti bentong menuru besania salah kau di salah kau sobek kiraniyo binanda ira lagi kakasar lagi riku sapato unian toa maginduga paning bengaminu inoana mangada bahkan dinaribuna pagi ribu nengkong bersalah merekanu